see, mida tuulikud praegu teevad, on jah katastroof, selles, et tuulikud on tõstnud meil põlevkivi erikulu umbes 30%. Et kui aastaks 2005 oli järjest parema põlemisega, järjest paremate kateldega, paremate tehnikatega oli saavutatud, et põlevkivi kulu, mis on põlevkivi kogus, mis on vajalik 1 kilovattunni elektritootmiseks, oli langenud kuskile 1 kilogrammi juurde või mingiks ole. Siis praegu on see tõusnud juba kuskil 1,25 või 1,3 juurde tagasi. Ja see kütuse ülekulu on, see on tuntud efekt. Oidram ütleb, et see on võrgu impedantsi kõigutamine tuulikute poolt. Et ebaühtlased allikad tekitavad sellised nagu võrguhäired, mille siis osa nagu sest energiast läheb nagu, noh, nagu vastast faaseks ole. Ja sellega kulub rohkem kütust nendes, kes seda baasenergiat annavad. Siuke katse tehti kuskil USA idarannikul, tehti kunagi 2000-te alguses või 90-te lõpus, et taheti ka panna, et oleks tuuliku energia, aga kui tuult ei ole, siis paneme gaasigeneraatori käima ja pandi koos käima gaas ja tuulikud, teised eksperimenti mõttes, et see käis seal aastaid. Ja siis kui otsad kokku tõmmati, hakkati arvutama, et mis siis toimub, eks ole, siis selgus, et gaasikulu oli nii suur, et sellega oleks saanud vabalt kogu elektritoote ilma tuulikuteta. Et tuulikud ei teinud seal mitte midagi. No, sellepärast, et kaas läks sama palju, kui oleks läinud siis, kui tuulikud peaks olnud. Ja milleks siis need tuulikud? Et no, ja Eestis on asi muidugi palju hullem. Sest Eestis annavad tuulikud meile 5% umbes energiast kui sedagi. Ja põlevkivist tuleb mingi 94% või midagi sellist, eks ole. Ja sellel 94% on 30% ülekulu. See tähendab, et seda, et seal saaks 5 korda rohkem elektrit kui tuulikud tootsid. Kui oleks kogu see põlevkivi läinud tavaliselt ilma kõigutamata võrguga, oleks läinud nagu tavaliselt